Bilmeyelim. Bittin getirdiğimde. Ya bitirdim. Mamama rahat ya. Kimper olsan nasıl ki ama? Kimper olsan deme, yeni olsan de rahat. Otrasın ilk kelin cümsap, özün telefon şıklap. Ne kara otur? Bilmeyim. Biz karasak o kaşa nırsat et. Kırp kettin her sen telefon için et. Uyuz kırp oturganda kanca uaht bud. Hey! Ne bu deko oğuna kayta kayta piş piş et be? Menden bas kayta atın hangimlerin yokpa sen derdim. Ya apa siz zıgım ayıt otur, televizörde ayıt otur koy. Ay tele... ne ne, kinonu. Şok, deko oğun ne kayta kayta ösük ayıt otursun der. Tır ket bar. Tamaktarın tüsün der, abetlerin bar. Tır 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 bur. Apa kayda oğa... Haydağ, abet əli vaxt bar qoy, yendi qoy jinağanız. Tur dedim. Tur. Küyəv gələtdə tamağın istə. Sənin küyəvinin özünə iki qazan tamaq kerak bar. Bar. Tamaq istəyimiz ömrümüz ötətin boldu o suyda qoy. Adam deyə tamaq şu kerak qoy. Ömür sürüş üçün tamaq şit. Tamaq şu üçün ömür sürməyit. Kirsin çə mən qalay dur səytdim aytmadım. Mənim şatastırıb yubərdim də tipdə. Ha? Tamaq istəyim. Oy bay tamaq. Tamak istedim. Adam. Koy niye niye de batsız? Ömür sürüp bir bale de batsız. Koy niye ömür sürüp? Şarşat bey. Ket ya. Kandı tamak. Kandı tamak istedik. Ay ket deyim. Ay ba. Adela. Süt ne kızık bol ki şeydi? Mä köşelerin bär şulap jatır go. Osı men ketsem boldı aytur bir kızık bolatın boldı go. Давлением көтер. Солда қысық па? Енді қызық емес әрине, бірақ скорый шақырттыңдар ма не? Я шақырттық. Құрмаш шақырды ғой түнде. Просто сенің түріңе қарап скорый келіп, ауырып қалып, кәдімгі ертесіне жүгіріп кеткеніңе қарап таң қалып тұрмын да. Біздің медицинада қарқынды дамып жатыр екен ғой ондай, кәдімгідей. Біз сонда медицинаны бағаламай жүр екенбіз ғой. Ya bağalamaysındır. Meni bağalamaysındır. Üydün bärin jinap jürgen men tamaqtı da pisiretin men. Eşe qurmaş ursadı o mağan keşe. Sosın aldımda ağırıp qaldım. Oqtı. Sen na ideyanı ırlau kerek eken. Rahat qoy aldaş ursıp atqan kezde. Oy ba. De ağırıp qalsan e? Ağırıp qalınız. Ya jata qalınız kömektesed. Qoyş. Ya. Qoğızay. Ne deyt ne adam bayağıdağılar. Жыланның аяғын көрген қыз екенсің сен бар ғой ше. Молодец. Сондайларың айтып айтып тұрсың, біз де бір құлап тұрақты ар арасында. Енді айтсаңыз болды ғой, үйретіп берем. Сонымен не қылды скорый келіп? Ой, сүйтіп скорый келді. Хм. Скорый келгеннен кейін ауырғаныма өкініп қалдым ғой, ана бір қызды көріп. Түсті бір қыз машинаның ішінен. Очки тағып алып, мынандай бойы ұзын қараша келген түрі жүрайған. Ойбай, сен кәдімгі бүйтіп көріп жатпысың ғой. Ауру адам ұқсап жатпайсың ба? Содан қалай ауру адам сияқты жатасың, ауырмасаң. Содан ана қыз келді да. Ее нужно забирать. Давлениемді өлшеп алды бірінші. Ее нужно забирать в больницу, дейді. Ойбай, кәдімгі жағдайың қиын болып тұр ғой. Больницаға алып кетті ма сөйтіп? Иә, түннің бір уағында селкілдеп бардық. Селкілдеп барғанымда қайтейін, ол жақта да бәрінің түрлері бұжырайып. Көзімен тесіп тастады. Немене барған жерің бәрі бұжырайып кетті содан? Сосын деген маған айтады. Сіз таусыз дейді. Үйіңізге қайтай берсеңіз болады дейді. Ой, ұятай, ұятай. Масқара. Содан не істедің еді? Құрмашқа звондадым, білеміз. Құрмаш мен алып кетші деп. Қап, құдай. Ұят болған екен, е? Иә, айтпаңыз. Позор болсын. Ана сала бер. А, тура болмыз. А, апсынка, сізді алдыңда ауырып қалып едіңіз ғой. Скорый шақыртты деп, бірдеңе деп айтып жатыр еді ғой мама. Ой, мен ауырғанда да, мен өте анандай четке ауырамын ғой білесің ғой. Содан кейін маған бар ғой келген қыз, тура өзім сияқты жадырап жайнап қалған қыз екен. Күліп кіріп, күліп алып кетті ғой мені. Содан екеуміз больницаға жеткенше күліп әңгіме айтып, сосын жеткеннен кейін
Система құйды ма, оның өзін тамырым табылмай, әр жер бір тиесіп, сүйдіп, әңгіме айтып, шай ішіп, таңертең асықпай қайттым. Ой, бір жұмысына әрең тұрған фельдшер қыз болып тұр ғой, сәншіде. Күлгеніне қарағанда. Сол бір келген скорыйды маған көре алмайсың сен, ә? Әркім өзіне қарай ғой. Сен сол бірсіп тұрсып қалғаннан кейін, бірсіп тұрсып қалған біреу келгенде, маған келген қыз күшті. Бір ғой. А, сіз бірсіп тұрсып қалған жоқсыз ба? Жоқ ғой. Күліп, екеуміз кәдімгідей. Скорыйда барғанша әңгіме айтып бардық. Жол бойы күшті. Жақсы қыз екен бар ғой негізі. Құрмаш үйленбегенде соны әпере саламын. Не алдың салдың? Мә, мә. Сала берсең құр тұрмай. Бере берсеңші енді тез-тез. Турап тұра. Ойбай, мен саған машинкам ба, тез-тез турайтын. Турап. Жай турайсыз. Тоба. Турасаң өзің, тез турасаң. Турайсың, турайсың бар. Тұраш ал. Апа, әбедемін киім қайда шықтыңыз? Құрсын қайдағы әдемі күндегі киімім ғой. Неге ерекше болды? Тыныштық па? Ай, осы сен білмейтін затың жоқ ай. Мен жаңа құдалыққа барып келейін. Кімнің құдалығы? Сендер бейтіңдер. Қырылыспай, ұрыспай, мен айтқан істің бәрін істеңдер. Таласпай үйді жинаңдар, сен екеуің даланы істеңдер. Енді қайта-қайта айта беретін кішкентай бала емессіңдер. Сондықтан да мен барып жаңа құдалыққа барып келейін. Ойбай, кімнің құдалығы апа? Ой, мына Сәлиманың осыдан бір жарым апта бұрын жиен немересі қыз алып қашып келіпті ғой. А, құтты болсын. Сон шақырған. Сон бір жағынан құттықтап, бір жағынан құдалыққа алып кетсе барып келем. Иә. Ал сендер ұрыспай керіспей жаңағы шаруаларыңды істеңдер. Иә. Болды, болды апа. Сол жерден қолға шықты. Әй. Өтеше. Сен жаңағы көп неғылмай жұмысыңды істе. Дем алам, анау мынау демей. Мен Сәлимаға барып келем, әй. Шайдан құйып жіберші. Апам кетті ма? Шай ішейік. Шай құйшы. Сосын келін жаңағы кешегі тамақтан алып келші маған. Қандай тамақ? Кешегі жеген тамақта, әй. Қарын ашып кетті ғой. Енді соны таң атпай жемейтін шығарсың. Жұмысың қанша? Таң атпай жеймін ба, таң атпай жемейін ба? Өзім білемін. Ойпырмай. Қарным ашып тұрды ғой, азаным. Ойпырмай. Сен бар ғой осы ше. Тамақты жеп, жеп, семіріп бір күні. Аспанға ұшып, аспанға барып жарылып, сенің ішіңнен жарылған кезде түскен тамақтан 50 жыл ел бар ғой, кәдімгі күн көретін шығар сенің ішіңде тамақтан бар ғой. Осы алдаш ағам бар ғой, аузы жабылса, мұрнымды кесіп беремін ғой. Не тамақ? Жемей жүре алмайды деп отырсың ба мені? Әрине. Сіз бір күн емес, бір сағатқа да шыдай алмайсыз ғой. Тамақты жей бересіз, жей бересіз. Бір минут десей? Бір минутқа да жеңгенді дұрыс айтады. Бір күн тамақ жей алмайды деп отырсың ба? Иә. Жүре аламын. Кім айтты деп айтпай қойшы, күнде көріп жүр ғой, қасында біреу айту керек па? Кім айтты деп қой. Жүре аламын. Жүре алмайсың сен, өліп қаласың бір жерде, майысып. Кім ол, мен ба? Иә. Әл сіреп қазір осы жерде шыққаннан кейін ақ сен құлайсың ғой, бөлмеге барып тамақ жейсің ғой. Шыдай алмайды ғой ағам негізі. Тамақты жей береді, жей береді. Бір күн тамақ жей алмайды деп отырсыңдар ма мені? Әрине. Ештеңе жемей жүре аламын бір күн бойы. Олай болса спорласайық. Бір күнге тамақ ішпесеңіз, мен сізге 500 мың теңге беремін. Қойшай. Иә? 500 мың теңге ма? 500 мың теңге. Спорласамыз ба? Спорласайық. Спорласамыз. Қой, тұршы. Әке бол. Міне. Міне. Қой, жыныма 500 мың теңге деген, сіз жүре алмайсыз ғой. Шыдайым. Бір күн. Жеңге, кесіңіз. Кеспей қояды. Ой, бұл шыдай алмайды деймін. Қойшы қағидаға шығар. Әне, көріп тұрмын. Тоқтайтыршы. Е, бәсеспей ақ қойшы, айналайын. 500 мың теңге қарыз болып жүреміз, өзімізде ақша жоқ. Е, болсайшы, алдаш. Бол, кесіңіз, кесіңіз. Қараңыз. Е, тошыны ма? Алдаш, міне сағат 8:30 болды ғой таңғы, иә? Ертең 8:30-ға дейін. Тамақ ішпесе мен саған
500 мың теңге берем. А егер сен отылып қалсаң, сен маған 500 теңге бер. Болды. 500 мың бересің. Болды. Е? Болды. Точно ма? Кесті. Ей, қайыным айналайын. Боп тала. А кесті. Болды. Барда сана бала бер, болды. Ештен кежемейін мен, не? Асыңыз дәмді болсын. 500 мыңды дайдап қойыңыз. Барда сана бал, уайымдама. Маған қой қоялы жедім. Санап ал деп, азында санап беріп жүрмейге. Не, не? Неге бәстесің? Немеге бәстесің? Саат 8 жарды. Адам жүніп. Әй, жемесей? Жен деп отсың ба? Ой! 500 мың теңге бәстесі бар. 8 жарым дейді. Ертең 8 жарымға шейін шыдайсың ба? Шыдайым. Қойымдамаш. Шыдайым деп. Осыдан шыдамай көр бар ғой. Сол 500 мың теңге ұтылып қалатын болсаң, алдаш. Өмір бақи аштан өтесің, түсіндің ба? Бір күн емес. Шыдай енді. Неге шыдауға болады, алдаш? Қойсай, қойсай. Иски ме жіне? Бәл жынды ма? Бүрі сағына алашаң ба? 500 мың теңге өтіп қалатын болды ғой. Қайымдамаш, сен қайдан сол 500 мың теңге деші? Көлік аласың. Я қойша қайда көлік? 500 мың теңге. Көлік деп қойды ғой. Емен, бірдің тамақ ішпесем басып та алатын жан. Мә, құрмаш! Ты понимаешь вообще, нет? Не істедің сен? Не болып қалды, не болып қалды? Не болып қалды, сен? 500 мың! 50 мың да емес, 5 мың да емес. Хотя ол да ақша. Е, уайымдамаш, ұтып аламыз. Мен ағамды білемін ғой кішкентай кезінен. Қарны өмір бақи ашып жүреді. Қазір ақ бап, тамақ жеп қояды. Жоқ, мен қалай уайымдамаймын? Сен сонда 500 мыңды берейін деп тұрсың ба? Берсем не бопты? Ағам ғой енді, бөтен адам емес қой. Бере саламын ғой. Аделя, уайымдамаш, ұтып аламыз. Сол ұтқан ақшаны бар ғой, саған бере саламын ғой. Точно? Е, бере саламын саған. Ұтсақ маған бересің ба? Е. 500 мыңның бәрін. Бер саламын. Бер саламын. Аямаймын, сен үшін аямаймын түкте. Е, уайымдама. Шын айтып тұрсың ғой, е? Е. Жан. Онда, онда бірдеңе ойластырайық та ұту үшін. Не істесем болады екен? Я уверена, абысыңка да бірдеңе ойластырып жатқан шығар. Ұту үшін, е? Солай ғой. Не істесем? Мен тамақ пісіріп қойын ба? Е? Тәтті... Е, е, тәтті тамақтар жасап қой. Аппетитін ашамыз ағамыздың, е? Сөйтейік, е? Давай. Сен басын істейді. Точно жеп қояды ғой, е, бәрін. Бәрін жеп қояды, өй, шыдай алмай қалады, шыдамсыз мен ағам. Сен басын істейді, өй, мен ағамды тексеріп келейін, жарай ма? Не істеп жатқанын көрейік. Так, так, енді ойластыру керек. Не істесем болады екен, а? Так, мадырсыз. Тез-тез барып. Алдаш 500 мыңды ұтып алса, бір күн ғой, бір күн шыдаса, мен татуаж жасадым, маникюр, так, пальто, бәрін жазып қойдым, іштен қалып кеткен жоқ па? Так, мынау, бұл 480 мың дейді. 20 мың теңгесі қалып кетті, 20 мыңға не алсам екен, а? Ту, мына душтың кереметін ай. Ух, әдемі болып қалдым. Алдаш, әу, іштеге жеген жоқсың ба? Жеген жоқ. Мына душты әдемі болып қалды, бір қарын маша келіп тұр. Жеме, жеме. 500 мың теңге айналайын. Қойсай, ұят емес па? Адал болу керек қой бар нәрсе. Ертең 500 мың теңгені адалынан алайық та. Сосын ше, Алдаш. Сол 500 мың ұтып алғаннан кейін бар ғой. Машина жөндейді. Жоқ, тоқ. Тоқтай тұршы машинаңды, тоқтай тұршы. Менікі кішігірім ғой, көп емес қой. Аа, ала бөгінді. Алдаш, осына қаланың әйелдері бар ғой, қыздарына мынандай жасайды екен. Татуаж дейді. Сонда жасатып алайын, иә? Жасатып алшы сен. Содан кейін маникюр, педикюр жасатып алайын. Шашымды қырықтырып алайын, сосын түсімді емдетіп алайыншы. Жарай ма? Болды ғой енді, көп емес қой. Кішкентай ғана ғой. Сосын ше, ақыры бар ғой. Ақыры бұдан кейін білмеймін мен, бұндай ақша түсе ма, түспей ма бізге. Мен бір пальто алып алайыншы, бір 3-4 жыл киетін. Сосын етік алып ала салайын. Көп емес, сосын бір көйлек алып алайын.
Arzan deyip bu şakta köylükler ana. Jazira'nın magazinde şey büsüyüm de. 6000 tengeden deyip köylükler. Özüm oylaş. Su törp büsüyün alınmayın mı? Argesi 24-25000 tengeden getir. Kubimiz koy. Ne maşinin? Sen maşinin nesi bızılıp duruyorsun? Nesi keşi nesi? Lampazan mı? Kuday lampazan degen ana ne de? 6000 tenge jün deytken. Arsı, berisi, bar. Onun da bağasın bilesin be? Енді есептеп отырып қой енді бәрін. Құдай-ай. Сонымен қарашы, мен мамама көлік алатын болдым, Сикошқа ролик әперекші, жылатпай. Сосын ініме бар ғой, бір осы күнге дейін бір әпкесі болып бар ғой. Бір деңе бермеппін ше. Соған бір туфлиме рубашка ала салайық. Мен 480 000 теңге, 20 000 теңге саған қалып еді. 20 000 лампазанда 6 000 қалсаң, аржанда 14 000 тағы артылып тұр ғой бізден. 14 000, 14 000 ғана. Маған бір футболка болса да алсай? Алып қойды ғой. Алып қойды ғой. Алып қоймай жазып қойсай. Алдыраш. Не? Қызықсың осы сенің жағдайыңды ойламайды деп ойлайсың ба мені? Бұған жазбай тұрып алып қойдым ғой мен саған. Қойшы? Иә. Футболка алып қойдым. Қасы футболка көрсетейін саған. Көзің жұм. Жұм-жұм. Қойшы? Көз алдыңа қыштың футболка елестет. Бір. Екі. Үш. Та-да-дам! Ev? Ne? Ben özüm futbolkum juup sap koyan joksun ba? Opma, men sonday dep oylaysın ba, aldaş. Kayda? Özüm tükü onu. Sen kimes bu? Novi. Adam kişkine bağalamaysın en şasağın jaksılıktı. Novi'n aldık, ana üstündeginin boyağı ak bitken jok ba? Baska, anday, ne jok ba? Bayenli bu, men armiyada sulucu etpegim de oy. Kuralı, oylasay sen. Я армияға бармағанда ғой мен неменеге мынандай военный киімді ала бересің? Ойбай. Армияға бармағандар ғана кет деп кім айтты осыны саған? Басқа жоқ па? Бір магазиннен барасың да аласың да келесің ғой деймін осы. Ең болмаса астына джинсы да алмайды. Мына тайком алды. Алдық джинсы, алдық. Қалай бермеш? Ана қараша шифонердің ішін. Жоқ қой. Ой, сен де бір джинсыдың қандай екенін ұмытқан шығарсың. Жоқ қой деп. Көрші, ашшы. Мені. Aaa! Ne de? Kire birşey divan üstünde jatır. Alış. Ben akşam. Şimdi ma. Vayın noksa, vayın noksa. Jüren sot tabanday bu. Senin orma mikoşka tüyüm berget. Kanday vayenler jeget körkti. On bağın sen. Somen talas bos kalıp kaşık bit. Ne oldu? Oturmuz üyde. Albası mikoşka. Sen алғашқы махаббатыңды әлі ұмытып қалғансың ба не? Қандай алғашқы махаббат? Құршы бар. Микош айтып отырсың ғой сен. Ойбай, ұмытып кеткем, сен ғой қайта-қайта военный деп есіме түсіре беретін. 20 000 теңге бола азынан кешейін аш жүрдің ғой мен. Сен ойлап. Военный деп Микош той айтып отырған қасым мынан. Қазір нан жеймін да. Бұтысын шығарамын қазір. Кімнің? Микоштың ба? Астын. Өзіңмен. Қиын қыпсың. Барымда нан жеймін қазір. Же, же. Жеймін. Жеп өл сен. Сен өліп баратсаң да нан жеп өлетін шығарсың сен. Оңбаған тісе. Нан жеймін дейді ғой. Жей бер. Өліп қалам деген адам ұқсап маған. Не өліп қалам. Нан жеймін дейді. Мынау ше. Кім алдаш? Алдаш ойнап жатыр. Микош кім? Сен күшті военный болмай-ақ қойшы. Алдаш! Жемеш. Алдаш, жеме дейм. Жеме. Жей. Алдаш. Анау қайда кетті? Алдаш. Асфар. Ас бермеге кетіп қалды ма деп зәрем қалмады ғой. Не? А? Енді байлап қоймасақ жаңағыдай холодильниктің алдында тұрасың ғой тағы да. Saat kaç oldu? Ay şıda. Kaç vakit kaldı öz? 3 saat mı? Çok iş. 3 yarım. 2 yarım. Optu gönü kışkene kaptı gönü. Şıdaş, aldaş, oturup kalamız etmesi. Şıdaş. Ha? Oy boy, sen kayıt kötüremen. Sen jata bir.
Кішкене азған кезде көтерілесің өзің. Сүйтіп жат, ұйықта. Шыда, я, шыда. Жылай бермей, шыда деме. Отылып қалған кезде көресің, мынаның бәрінен айырыламыз. Зәрем қалмады ғой. Уф, түсмеген ғой, Құдай. Қайда? Құрт қысып, жор қалып тұрған дес. Уф, жаныма. Алдаш, естіп жатырмын. Алдаш. Папа? Атам, сәресін алтын құтылғыр. Сұнында не істеп жүрс? Қарным ашып, бір нәзе жеп ол іште. Мамам, сізге ештеңге жеме деді ғой. Не сен? Мамаң мен аңдып жүр деп айтты ма не? А? Тоқта. Сен мен аңдып жүрсің ғой сен, е? Тоқта деме. Тоқта. Тоқта, сен мен аңдып жүрсің ба? А? Мама! Бол, бол, жемейм, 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 бол, жемейм. Шешең екеуің мен аңдып. Жемейм. Айтана шешеңе де, жемеді де. Жемейм. Сразу жеп алайын дейсіз, шыдашы қазір аналар ойлап қалады жеп отыр екен деп. Шыдап отқан адам құсап отырсай, дым болмағандай болып. Қайырлы таң. Қалай ұйықтап тұрдыңдар? Ал, құтты болсын аға. Рахмет. Рахмет, қайным, рахмет. Уәдеңде тұрғаның үшін көп-көп рахмет сендерге. Біз өдеде тұратын адамдарымыз ғой. Абысың ішкі. Қаға кетті? Аделя! Аделя! Мен тамақ сұғамайын ба бұдан сонда? Түкірсізін ай, ұлдар! Жарадың е, ош ол жарадың бар ол. Жарадың бар ол. Қабырғам! Ойбай, не болды? Бір күн тамақ жемей, қабырған көріп қалды ма? Айтпыш. Кедірмеш жадам. Қарын ашып кетіпті. Тамағында кеш, тамағында, тамағында. Бұл тамақ ашып кетіпті. Қақты? Ана жүріп тұр ашып кетіпті. Өзің мұна жерде бірдеңе алып жей бер, мен базарға. Жарадың, алдыр, жарадың. Ләмпізден өзім алып кетіп беремін жолдан. Давай. Ашмаған. Қатын ашан. Қатын ашан.
Aşmaptı koy. Kişek mantı kayda. Malay. O soru akşam ıstası için. Gülüşsüz ya. Dedi çok ıstı. Üçsün diye. Ölmeyin tatavuz kaçırır ya.